Cuba Wild Strawberries. Hace mucho que no les digo así. If you're an OG to the channel, tal vez se acuerden. Hoy mi familia and I had a craving for a snack. Y como todos andábamos de antojados, my mom made us un licuado de fresa. And that just got me so excited. Not only because I love Mexican licuados de fresa, ya saben cuáles. Pero también porque we are a few days away from the wild strawberry moon. Yes, wild. This full moon is muy importante para mí and very close to my heart. Porque es la representación de Itzpapalot, Monantzin, the obsidian butterfly. It was during the strawberry moon que ella me enseñó lo que es mi destino, my purpose. Ella me guía y me enseña. Y también ella mandó a sus tzitzimime, mis madres, a guiarme y enseñarme. To take care of me and encourage me también. I am so loved by them que la verdad no me queda otra than to share the same love con ustedes. This wild strawberry summer, pay attention to the butterflies and the moths in all their forms. They will bring us messages. Remember to enjoy the little things. Because son estas cositas that then you realize are the bigger, most precious things in la vida. Acuérdate. Remember, no matter what is going on, always live y saborea tu vida. As always, sending you wild strawberry vibes. Tlazoka Matimiak.